Mayap a yabak pu kekayu ngan, siklaud tamu pu bang adyan ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate no karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa no, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Kaniting kapagmasusyan, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayaduanan. Pasalamat nang Mayor Teddy Tumang and February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Mr. and Mrs. Angelita David. Birthday Thanksgiving, Father Oliver Yalung, Ray Joseph Dizon, at Nida Esguerra. For the fast healing of Lucrecia and Janet Serrano, para king speedy recovery nang Zenaida Rigalto. Special intention, Jo Rose Tolentino and family. Antimurin para karing kaladua king purgatorio, lalu-lalu ni Byron, Elizabeth, Domingo Sr., Jose, Erlinda, Domingo Jr., Monsignor Felicito, Alger, Ezequiel, Reynaldo, Miguel, Emiliana, Raul, Nestor, Eladio, Gloria, 9 days, Brigida, Ronaldo, at Reynaldo II. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Potang mititipun la ring 12, karing busal da atyu ku ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekaming pupuri king banal mung lagyu, potang daralit mi ing kekang lugud, O Ginu, Dios mi, O Emmanuel. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti murin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu, Among. At Kung Hai Fa Choi, ini pu ing bayung banua da ring kapatad tamung Chinese, inya makisanmetung tamu naman king karelang selebrasyun, king karelang kultura. At ba tang ining abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, sisian tala pa ring nanung kasalanan mang agawa tamu, at manyad ta pang tawad at pakalulu king Ginu. Ginung Jesus, dinatang ka ban tipunan ding bansa king kapayapan ning kayarian ning Dios. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Daratang ka king amanu at karing sakramento, ban pasulungan mu kami king kabanalan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Datang ka king ligaya, kambe ning kaligtasan, para king kekang balayan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan san king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing Anak mu, tinggap no ring kekaming kasakitan, ban ituru ne kekami ing kayapan ning kapibabatan king makataung kapanandaman. Pakiramdaman mo ring panalangin a daraun mi para karing masakit ming kapatad a kilala ra sang mepili lang maging santu ring sablang magdusa king sakit, kapanandaman, at kapansanan. At abalu rang makayagum la kang Kristo king keyang pamagdusa para king kaligtasan ning yatu. Ya ing mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu king amanu na ning Ginu. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. King e na tinaptinapan Absalom, akatagpu na la ring sundalus nang David. Makasake ya king kabayu i Absalom, at daralan ya lalam na ning malabung a dutung a ensina. At misabit ya ing buntuk na king metung karing sanga. Mibitin ya i Absalom, at milayi ya ing kabayu. Ikit ne ning metung karing tauan nang David, at sinabi na kang Joab, ngana, "Ikit ke pu i Absalom, a makabitin king dutung a ensina." Kinangwa yang atlung tandus i Joab, at siksak na la king pusu nang Absalom. Makalukluk ya kanita i David. Pilatan da ring pasbul dalan king lual, at ning pasbul dalan palub king siudad. Minukyat ya ing guardia king bantayan, at karin ikit ne ing metung a lalaking mamulayi palapit king siudad. Pepabaluan ne ing ari tungkul king ikit na. Ngana ning ari, Nung magdili-dili ya ing taung ikit mu, piyung magdala yang balita, ngana ning ari keya. Keta na ka pa mu lumele, at miglele ya, at menaimik. Dinatang ne man kanita ing alipan a Kusita, at nganang sinabi, Makamal a ari, magdala ku pung mayap a balita para kekayu. Linigtas na na kayu ning Ginu king upaya da ring sablang magalsang laban kekayu. Dapot ngana ning ari keya, Komusta ya ing kayanakan a i Absalom? Pekibat ning alipan a Kusita, Makamal a ari, sana pu ing milyari ketang kayanakan a ita, ya naman ing malyari karing sablang kasalang yu at migalsa laban kekayu. At binayang melungkut ing ari, menik ya at minta king silid atyu babo ning pasbuldalan ning syudad, at karin ya menangis. Nganang sinabi, kabang papanik ya, O ing anak kung i Absalom, ing anak ku, ing anak kung Absalom, sana aku ing mete at aliwa ika. O Absalom, ing anak ku, ing anak ku. Ngana ning balitang miras kang Joab, menangis ya ing Aring David, at migpaldas uling mete ya i Absalom. Uli na nita, ing tagumpe king aldong ita, meging tagumpe ne ing pamagmalun, uling abalitan da ring tau king tune nang kelungkut ning ari ing pangamate nang Absalom a anak na. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King kaligaligan ku, saupan mu ku, O Ginu. King kaligaligan ku, saupan mu ku, O Ginu. Pakiramdaman mu ku, O Ginu, at pakibatan mu ku. Uling atyu ku king kakaluluan ampon kalipitan. Ining bie ku keka sanang ingatan, uling keka tapat na ku man, iligtas mu ku, uling keka ku susuyu at keka manalig ku. King kaligaligan ku, saupan mu ku, O Ginu. Ika ing kakung Dios, inya malunus ka sa kanaku. Patitingapun ika ing ausan ku. Pamatulan me, Ginu, ining talasuyu mu, uling kakung dalung keka ipayabut. King kaligaligan ku, saupan mu ku, O Ginu. Pablasang malam ka at mapamatawad, O Ginu, karing sablang mamaus keka, mitmu kang lugud. Ginu, dalangin ku keka sanang pakiramdaman, ing kakung dalung keka sanang tingiran. King kaligaligan ku, saupan mu ku, O Ginu. Parangalan tayu pu ngeni ing Mayap a Balita. Alleluia, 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 alleluia. Sabi kung manaya king Ginu, uling panaligan ku itang pengaku na. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pasibayang dinalakit i Jesus king kangatba, atyu pa king pampang ning dagat-dagatan, pilupungan da ne ring dakal a tau. Dinatang ing metung a taung mayaus, Jairo, metung ya karing talapanibalan ning sinagoga. Panakit nang Jesus, siniklaud ya king arapan na at nganang mekisabing mayap, "Magingalu ya pu ing anak kung dalagita. Nung malyari, tuki kayu pu kanaku, at itumpak yu la kaya ring gamat yu, bayang ku mayap at e ya mate." Tinuki ne man i Jesus at ikyan de ring tutung dakal a tau. Misasaksakan lang lelele kaya. Ating metung a babai karin a labi nang aduang banuang kayagasan daya, at tutu yang magkakasakit. Dakal na lang doktor deng linawe kaya, at mimining kayang pibandian king pamipaulu. Dapot e re apakayap ditakman, nune lalu ya pang misubi sakit. Abalita ning sasabian da ring tau tungkul kang Jesus, nya mekisaksakan ya karing taung minulupung kang Jesus, angga king ikwa nang milapit king kagulutan na. Tigkil ne i malan, uling nganang sinabi king lub na, atagkil ke mu man a i malan, kumayap na ku. Kanita mu rin, biglang tinuknang ing agus ning daya nang mayagas, at dimdam nang kinayap ya. Inyang dimdam nang Jesus king ating upayang linwal keya, beliktan na la ring tau at nganang kinutang, "Ninu ing tinagkil keng imalan ku?" Ngarang mekibat ding kayang alagad, "Akakit mung dakal a tau ring sasaksak keka, at saka mu kukutang nung ninung tinagkil keng imalan mu." Dapot sindu nang miglalaweng Jesus, panintunan itang tinagkil kaya. Pablasang balu ning babai ing mepalyari kaya, gagalgal yang linapit kang Jesus. Siniklaud ya king arapan na, at pigtapat ne ing mabilug a katutuan. Sinabi nang Jesus kaya, "Anak, pepakayap na ka ning kasalpantayanan mu kanaku. Muli na ka ngeni, at ipanatag mu ing lub mu. Mayap na kang lubus." Kasalukuyan na pang magsalitang Jesus, inyang ating mapilan a dinatang ibat king bale nang Jairo. "Mete ne pu ing anak yu," ngara, "bat pangabalanan ye pa ing maestru?" E na pinsin nang Jesus ing karelang sinabi, nune ngana kang Jairo, "E ka migaganaka, magtiwala ka mu." Ala yang aliwang tiki, nune mu i Pedro, at ding mikapatad a Santiago at Juan. Inyang miras na la king bale nang Jairo, ikit nang Jesus ing magugulu la ring tau. Dimdam na la ring tatangis at managulele. Kalub na king bale, ngana karela, "Bat magugulu kayu't manangis? E ya mete ing anak, matudtud ya mu." Dapot ila kelian de, pepalwalan na la ring sabla, subali mu king tata ampon ing inda ning anak, ampon ding atlung alagad, at dinub la king kabilian na ning anak. Tela ne gamat at ngana, "Talita kum." Ngana wari, "Inang, sasabian ku keka, mibangun ka." Kanita mu rin mibangun ya ing anak, at saka ya linakad. Atin neng 12 banua tua. Mengapamulala la ngan ding sabla, maigpit nang penabilin Jesus karela ing e ra panyabian iti kenuman, at inutus nang dinan deng pamangan ing anak. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pakiramdam ta pu king homilya. Magandang morning po ulit. So, ituloy ko lang po ang ating pagninilay sa buhay ni Haring David. Para meron namang ending itong pagninilay natin sa first reading, no? So, ito po yung istorya ni King David at saka yung anak niyang si Absalom. Kahapon po, nasabi ko sa inyo, nagrebelde itong anak niyang si Absalom. May galit sa kanyang tatay si Absalom. At nasabi ko po sa inyo, yung background, kasi yung half-brother ni Absalom, yung pinakapanganay sa mga anak ni David, si Amnon, ni-rape yung kapatid na babae ni Absalom. At dahil walang ginawang aksyon si David, no, eh, parang nabuo yung galit sa puso ni Absalom sa kanyang half-brother na si Amnon, kaya yun, eh, pinatay niya yung kapatid niyang si Amnon, no. Si David naman, parang pinatawad na si Amnon sa kanyang ginawa sa kanyang half-sister. Pero walang ginawang aksyon sa damdamin ng kanyang anak na si Absalom. Hindi man sila nag-usap, hindi man sila nag-dialogue bilang mag-ama, no? Siguro very busy si King David sa kanyang mga pinagkakabalahan. O baka hindi yun ang tipong gagawin niya ng isang hari. Kaya dahil po dito sa pagpapabaya ni David sa damdamin ng kanyang anak ni Absalom, eto nga nagrebelde, at dineklara ang kanyang sarili at yung mga loyal sa kanya, eh, ginawang hari na si Absalom. At kahapon nga po, ayun, dahil tinutugis ni Absalom si David, na gustong patayin at gustong siya nang mamuno sa buong Israel, kaya ganong umalis si David at ang mga loyal sa kanya sa palasyo, no? Ano, at dito nga po sa ating pagbasa ngayon, ito yung tragic na istorya. No, nagkalabanan yung pangkat ni Haring David at saka ni Absalom. Natalo yung mga pangkat ni Absalom. At nung habang paalis si Absalom, patakas, nasabit yung kanyang buhok doon sa isang puno. Kaya nabitin siya doon, nakabitin, kasi umalis yung kabayo. At nung binalita doon sa commander-in-chief ni Haring David, dagli-dagli pinuntahan si Absalom, tinusok, pinatay. Dapat sana magiging masaya si David sa balitang ito na ang tumutugis sa kanyang rebelde niyang anak ay wala na. Pero sa bandang huli po ng ating binasa, narinig natin kung paanong tinangisan niya ang kamatayan ng kanyang anak. Na sabi niya, "Absalom, Absalom, anak, sana ako na lang ang namatay." Napakalungkot ng istorya pong ito pag inano ko, ano, okay lang yung napatay mo yung kalaban, pero sarili mong anak at sarili mong mga sundalo ang pumatay sa sarili mong anak. Actually po, ang instruction ni David sa kanyang mga sundalo, "Huwag niyong gagalawin ang aking anak." Pero ito pong isang commander, si Joab, hindi mapigilan din siguro yung galit dun kay Absalom. Kaya habang walang kalaban-laban, eh, pinatay na habang nakabitin dun sa puno. Ito pong pangyayaring ito sa pamilya ni David, eh, pwedeng mangyari kahit sa anong pamilya. Na sa mga anak, meron pwedeng maghinanakit, magtampo sa mga magulang, no, kapag merong di magandang nangyayari sa pamilya. At kapag hindi nahilom yon, pwedeng magrebelde ang anak. Yung iba, nagsi-suicide kapag ganyan. Yung iba naman, eh, talagang aawayin ng mga magulang, o kaya gagawa ng kalokohan sa labas. Ito yung form of rebellion. Kaya hindi pwedeng ito'y iwalang bahala, no? Napakahalaga ng pamilya, no? Kaya napakahalaga ng komunikasyon, ng dialogue, no? At siyempre, sino bang mangunguna rito sa dialogue kundi yung mga magulang? Dito, si Haring David ang magulang. Dapat siyang nagunang talagang umupo para makipagkwentuhan at magbukasan ng kalooban sa kanyang anak na si Absalom. Kasi talagang very bitter pa si Absalom dahil nga sa nangyari sa kanyang kapatid na si Tamar, no? At si David, eh, ang daming mga pinagkakabalahan, pero yung relasyon nilang magkakapatid, no? Kaya yun, napakahalaga ng dialogue within the family na para ito'y manatiling buo. At yan ang halaga ng mga magulang, na habang nandun sila, silang magiging buklod ng pamilya. No? Kasi kung minsan sila rin mismo, eh, may away-away mga magkakapatid, eh. Ang nakakalungkot po, pag namatay ng mga magulang, hindi na-settle yung gulo. Kaya ito yung papel ng mga magulang, no? Yung magkaroon ng oras para makausap yung mga anak nila. At dun, eh, magkaroon sila ng reconciliation at patawaran. Bang mabuksan mo lang yung isip ng mga anak, no? Kung minsan kasi hindi pa naintindihan ng mga bata, no? Kaya kailangan ng eksplanasyon o pagpapaliwanag ng mga magulang, no? Sa mga sitwasyon. At siyempre po, ito'y hindi lang nangyayari sa pamilya. It could happen kahit sa anumang relasyon natin. Yung may magtatampo sa atin, may maghihinanakit. Tapos wala lang tayong gagawin hanggang sa lalaki't lalaki yung galit at tampo ng isang tao. Dahil sa ating kawalang aksyon, eh, hanggang lalamig ang relasyon, ang pagkakaibigan. At salamat na lang kung di magiging tragic tulad dito, no? Kaya napakahalaga po na pag ganyan may hinanakit, may tampo, na hindi natin dapat iwalang bahala, kundi dapat, eh, mapag-usapan at matatapos sa pagpapatawaran. Pagnilayan po natin yan. Sa akin, napakahalaga. Dialogue and reconciliation between members of the families at saka yung mga makakaibigan natin. Amen. Ngayon po ating idulog sa pahintulot ning mga kahilingan, tayong lahat na inaakay lagi ng Panginoon tungo sa ikabubuti ng ating buhay. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ipakit mu ing kekang pakalulu, O Ginu, at dinan mu keng bie." Ipakit mu kekami ing kekang pakalulu, O Ginu, at dinan mu keng bie. Para karing sablang mitagulaling king bie ra king Dios, ban kapamilatan ning keyang grasya, manatili lang tapat karing karelang pangaku, ipanalangin ta king Ginu. Ipakit mu ing kekang pakalulu, O Ginu, at dinan mu keng bie. Para king kapayapan, pilatan da ring bansa, ban mawala ing sablang kaligaligan, at ding sablang tau, mabiasa lang sumuyung timawa king Dios at king metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ipakit mu ing kekang pakalulu, O Ginu, at dinan mu keng bie. Para karing mangatuang magdusa king kalungkutan, at karing sablang uring kapansanan, apakit ta sana ing kekatang lugud, kapamilatan ning pamaglingap ta karela, ipanalangin ta king Ginu. Ipakit mu ing kekang pakalulu, O Ginu, at dinan mu keng bie. Para kekatang ngan sablang makatipun ngeni keti, mabiasa ta sanang matampang gumamit karing bage-bage ning kasalukuyan a bie, ban ataid da katamu painturu king alang anggang ligaya, ipanalangin ta king Ginu. Ipakit mu ing kekang pakalulu, O Ginu, at dinan mu keng bie. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, dimdam mu ing panigapu ning kekang balayan, a manyawad king ika mismu, tiru mung aduan da. Agad da sanang tanggapan ing pakibat a magmula king maglapaw mung grasya. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pu makasadyang mag-offer, talakad tana pu. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ing lugud mu antabayanan ne ning balang pinandit ning bie mi. Tanggapan mu ring panalangin at ain a daraun mi para karing masakit ming kapatad. Ibalik mu ing masanting dang pamikakatawan at alilan mung tula ing kabalisan mi para karela. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kaya binayu mu ing sablang bage, at diningan mu keng angga dake king kaganapan na. Bisang Dios ya, linubas ne ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad ne ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulan na ning bie alang angga karing sablang susuyu kaya. Anya kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, lalu na ing talasuyu mung i Amang Felicito, kambe nang Alfredo Senior, at ding ala pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ning Talapangabus at mibuk king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Mikakapatad ta ngan pu, masaya tang ngening pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ning malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu para king panalangin, para king alalan. Manalangin tayo upang sa papalapit na pambansa at panlokal na halalan ay tunay na maghari ang kalooban ng Diyos na siyang gumagabay sa lahat ng bansa. Sama-sama nating idalangin, iligtas mo kami, Panginoon. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa pamimilit, pananakot, karahasan at terorismo. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa panloloko, pagsisinungaling, at pagbaluktot sa katotohanan. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa panunuhol, kasakiman, at sabuatan upang makapandaya. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa kawalangwang sa panlilinlang at makitid na pananaw. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa pagbabanta, pananakot, at lapastangang pananalita. Iligtas mo kami, Panginoon. Sama-sama nating idalangin, dinggin mo kami, Panginoon. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang aming budhi ang siyang gawing tunay na pamantayan. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang kabutihan ng nakararami ang aming pinakamataas na layunin. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang dignidad ng tao ay palagi ang igalang. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang kapuspalad at mahihina ay pagkukulan ng higit na pansin. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang pangangalaga sa kalikasan ay hindi ipagwalang-bahala. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang pagkakaisa ay magbigay daan sa landas ng kapayapaan at kaunlaran. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang banal na pagkatakot sa Diyos at pag-ibig sa kapwa ang maging gabay ng mga nagnanais manungkulan sa pamahalaan. Dinggin mo kami, Panginoon. Manalangin tayo. Pastol ng aming kaluluwa at tagapagligtas ng sanlibutan, ang politika ay iyong kaloob sa amin, isang paanyaya upang maglingkod sa iba at lumago sa kabanalan. Gabayan mo ang politika sa aming bansa katulad ng paggabay mo sa amin. Nawa ang aming politikal na pakikilahok para sa mga botante at kandidato ay magdulot ng kaluwalhatian sa iyong mahal na ngalan at matulungan din kaming yumabong sa kabutihan, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing saup mu king makataung kinan, papakit na karing kapatad mi ing upaya ning malugud mung lingap. Pakayapan mu la king kekang ganaka at ibalik mu king kekang iglesia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, ume tana ngeni, luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat.